Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ko'ruvchilar. Mistail firmasidan ayvoy yaxshi kachestvenniy paltolar keldi. Nurka jaqas men ayol kishilarga qarab turaman. Mikrofon yoqpay. Nacha turganlar, novinka keldi. Чисто фабричный, бұл жағы натуральный норка. Арғандай өңдері менен жаңылы шығар отауыз. Мынаке бүт размерлері бар. Бұл болса, именно бұл болса 46-ші размер екен. Біздің размерге 52-ші размерге тұра келеді, 52-ші. Чисто пресскилер. Өңдері менен туғанда. Өңдері, анан фасондору. Мынаке. Норка жаққа бұл. Кечкин, коричневый умдо, да, мы на умдо забили. Ушел умдле, мы на умдо, коричневый умдо вар. Качество саева жаше, окей, гарантия. Чисто натуральный кашемир, драп, твит. Бүт материалда бар. Таза норка жақалар. Аккуратный соның жарашады. Кейіп көргенде. Азы бұл жақтан дағы 5-6 модельдерін тартып. Көрсетемін. Каналға қатталып қойыңыздар. Жана Қырғызстан бойынша доставка ақысы болады. Ақысы жеткіру. Башқа мемлекеттерге дағы жібере аламыз. Ал жаққа уже платный уклад. Келіп кейіп көрсеңіз болады. Норка жақалар негізде. Сеналары 13, 14, 15 мың сомның жоғары ошылдай тегірегінде болады. Сұралар болса, комментарий қалтыр қойыңыздар, WhatsApp арқылы қарайсаңыздар болады.